Deni dvdvm vjv́nglv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Yohan 12 tut 1 ciq kèní 11 ciq vdòng taq kèní íe. Yesu nø shvlē bóy mvhøqò vsvng vchuq ni taq a ngí shì yv́ng kèní dvzùnvm a pè Lazaru vl we Betani rvwá svng tuq ráì. Wekvt angmaqí ang dvpvt dvrø̀m v́mpà dvgø̀àò nø Martaí dvzø̀ mò we ang nvng tiqdø v́mpà v́mlv́m nv́mrø̀ng rì taq Lazaru gø vbāe. Wekvt Marií nø vtv̀ng kèní vpǿ nø ngúrdùrcì tiq dvlv́ng lùò nø Yesu hí vdø̀rò dvngí ang vgō nií shøqàòe. Wekvt nø welòng ngúrdùrcì dòrò weí chø̀mkøp taq zø̀ngv̄mì. Ngúrdùrcì yalòng nø gv̀msùng 300 gùm taq nv̀mdv̀ng dvshà svngrì kaq zilv́m pàwá mvwàò ma wàe. Ang yadø shø̀nkà nø dvshà svng kaq a ngí nøtnò rvt mèí ang nø gv̀msùng yǿng rvdurshúí nø weyv́ng kèní kǿ mùn pè í rvtnø wa we íe. Wervtnø Yesuí mènagv́m nì ngà svng kúmlv́m nì dvpvt a ngí ngúrdùrcì yalòng gv̀lò we íe. Dvshà svngrì nø namaq nvng kadvgvp gø v̄le, ngà nø namaq nvng kadvgvp gø vl we mèí a lò we. Yesu Betani yv́ng vl we svng Yuda svngrì luksukí shá bǿà. Wekvt angmaq nø Yesu rvtnø wa we mèí dø a ngí shì yv́ng kèní dvzùnvm a pè Lazaru svng gø yv́ng lúnlv́m dvpvt di ráì. Iwe shvrúngshú vjìrì nø Lazaru svng gø shvtlv́m dvpvt vràshìe. Kadø íe wani Lazaru rvtnø Yuda svngrì mvmè nø angmaq kèní rv́lshì nø Yesu svng kv́m mv̀nshìe. Tá bǿshà we mòngkà taq vkàngpè Yesu nø dvshv̀m mvhut màhúm we vchuq ni taq Marta, Mari, Lazaru maq chø̀m svng di yv̀ngì we shá lúnshìe. Vkàngpè Yesu svng oqà wà mvyǿ weí Marta, Mari, Lazaru angnøng nvm maq nø vkàngpè svng v́m aq do yv̀ngà. Angnøng nvm vshøm gǿ nø vkàngpè Yesu svng lúmshì we yv́ng lúnshìe. Marií nø nv̀duk ngúrdùrcì lùò nø vkàngpè Yesuò hí taq zā yv̀ngà. Mari nø vkàngpè Yesu nvng vhøm bǿì kèní angò lvpat vlíng pò yv̀ngì rvtnø oqà wà yv̀ngì. Vkàngpè mvdv̀m Mariò shóngnøt rvnaq dø nøngmaq shvngbe gø nøt mvcø̀n nvrø̀m taqkèní vkàngpè Yesu svng shóng lúnlv́m jejú røtshàí wvng nø vring mvyǿnge. Gvray mòngkà taq shìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m gvray mòngzø̀l lòng laq tuq daq.